Eṃōj aer jako. Koṃṃool Jisōs. Eṃōj aer jako. Ae koṃṃool Jisōs. Aolep bar ko aō eṃōj aer jako. Amen. Inaaj kar kōṃṃan bōd kiiō aolep bar ko Eṃōj aer jako. Hallelujah. Eṃōj aer jako. Aolep bar ko aō eṃōj aer jako. Hallelujah. Inaaj kar kōṃṃan bōd kiiō aolep bar ko aō eṃōj aer jako. Amen. Bar etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Okay. Amen. Amen. Ij kaḷapḷọk wōt jān. Not yet. I need that. Okay. Good morning, good morning, good morning. Yeah. Good morning. Amen. Okay, God is good. All the time. And all the time. God is good. God is good. Amen. Bless you because you are in the house of the Lord. Amen. I'm so glad that I come here. Amen. Ak iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō jen ilọk ñan ṃōn Jeova. Jibboñōn rainin ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan. Kwaḷọk aō kile ṃoktata ri-kōrā rein ad reḷḷap, ri-tōl rein ad ilo General Council in ad. Im kile jān dik ñan rūtto, kōmwōj ilo jibboñōn rainin, me kōmwōj ar kobatok ilo jibboñōn rainin. Anij eṃṃan. Amen. Praise God. Eo, jibboñōn rainin ikōṇaan bar juon alen ṃōṇōṇō ke jenaaj bōk kwōjkwōj āliktata ilo ālikin naaj iien service in. Bwe ñe erro rej itok wōt renaaj wōnṃaanḷọk im bōke. We're gonna take the communion last after the preaching of the word. Im kwaḷọk aō kile aolep ilo iien in, rein rej kobatok ilo live stream, viewer, jabdewōt eo ekar kobatok ilo jibboñōn rainin. Amen. Naaj pukot ṃokta katak eo ikar je ilo. Ṃokta wōt jān an naaj kōnono naan in an Irooj ilo jibboñōn rainin, ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk bok ko ad ñan bok in Malakai 3 jebta. Eṃōj aṃ ilo bok in Malakai 3 jebta, dāpij jeṇe. Im jenaaj wōnṃaanḷọk im naaj kōṃṃane juon jar. Ekadu. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin kōmij kobatok ñan aṃ itok bwe kōmin roñjake ainikieṃ ilo aṃ kōnono jān naan ko aṃ rekwōjarjar. Im jibboñōn rainin Jema ilañ, ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk, kōṇaan kōttāik kōm, lewōj kōm bar juon alen. Kōjeraaṃṃan rein rej roñjake ilo jibboñōn rainin im rein rekar kobatok ilo iṃōn jar in. Eḷaptata ij kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ kwōnaaj empower eō ilo jibboñōn rainin im letok ñan eō mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Kōjeraaṃṃan eō in Jesus' name im rein rej roñjake. Im aolep ren ba amen. Malakai 3 jebta im 10 laḷwōj. Bōtaab inaaj kōnono jān 6 eoon laḷwōj. Im ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak, innām koṃ otemjej rein inen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃ āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktaḷọk jān kien ko aō im jab pokaki. Koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktakwōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktakwōj ñan eok? Ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Ejjab, ak koṃij kọọte eō. Innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Koṃij kọọte eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami, im jab kōṃṃani men in joortak ko jet. Anij ej ba. Hallelujah. Jibboñōn rainin ikōṇaan kōnono kōn count your blessing. This topic this morning is to count your blessing. Kwōn ba amen. Eoon in eban oktak. Ak enaaj pād wōt ñan generation eo tokālik im ñan kōj rainin. Im Anij ej kakememej kōj bwe ekōṇaan kōjeraaṃṃan kōj. Bōtaab ewōr jet men ko rej block eok jān aṃ bōk kōjeraaṃṃan, ej ilo aṃ kalikjab juon ṃōttan joñoul. If you want a blessing from God, you have to give. Amen. Count your blessing. Bwini men in jouj ko an Anij ñan eok. If you count the blessing of God to you, you won't count it many, many. When I was thinking about my grandson, when he was in hardship, when he was in medical place, this is one of the blessing I have when I know that God will heal. Count your blessing. Eoon in kōnono ṇe ad ej itok jān bok in Epesōs 1 jebta 3 eoon. Amen. Unin aō bōktok eoon in ñan kōjmān ilo jibboñōn rainin kōnke en kakememej eok im en kakememej eō. That you have to tithe. Kwōj aikuj in juon ṃōttan joñoul. Amen, ri jerbal ro. Im ikar kōḷmānḷọkjeṇ kōn juon iaan kōrā rein rej jokwe ippād, ak rej jokwe ilo jukjuk in pād in. Emaroñ jab jutok ilo jikin jar in. Im emaroñ jab ṃōttad. Ak kwōḷak lale ke ej pād etal ilo report kaṇe ad. Anij ej jañin likjab jāne. Ej jañin decrease ṃweo ak ej wōnṃaanḷọk wōt im pād ilo kōjeraaṃṃan. Im ej ba ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Ejjab, ak koṃij kọọt eō, im koṃij kalikjab, ak koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọt eok? Koṃij kọọt eō ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul ko ami im jab kōṃṃani men in joortak ko jet. Amen. Bok in Epesōs 1, 3 jebta im 1 eoon, ak 3 eoon, 1 jebta im 3 eoon ej ba jen kaṃṃoolol Anij, Jemed ad Irooj Jisōs Kraist, bwe ear kōjeraaṃṃan kōj ilo ad juon wōt ippān Kraist, kōn an letok ñan kōj men in letok otemjej an mour in jān Jetōb jān aelōñ eo an ilañ. Jouj im riit ilo eoon ṇe, Epesōs 1 jebta im 3 eoon, ñe eṃōj ami lo, koṃwin jouj im wōnṃaanḷọk im riit kiiō. Ekar letok aolep men otemjej ñan kōjmān, ak ñan kōj. Ilo kajin English ṇe inaaj kōnono ej ba, my blessing, praise, and to be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Messiah, who has blessed us in Christ with every spiritual gift by the Holy Spirit, a blessing in the heavenly realm. Ilo iien ko reppen, jej jelṃae ke eddo ko ad, baj ḷōmṇak ṃōk im bwini men in jouj ko an Anij kajjo iaer. Kwōnaaj ḷak loe eddo ko aṃ, ebbeer ko aṃ, jab tōmak ko aṃ, renaaj eḷḷāḷọk. Ak kwōnaaj jino in eñjake ke aolep men in jouj ko an Anij ñan eok, ilo men in jeraaṃṃan ko an, im kalliṃur ko an ñan eok, renaaj lewōj ñan eok aenōṃṃan. Amen. Bwe kwōjeḷā bwe ewōr juon Anij ej kōjparok eok. Jekar kōnono ilo eoon ṇe ilo jibboñōn in rainin, jen kaṃṃoolol Anij. Amen. Ba ñan Jisōs, ak ba ñan e im ba, Father in heaven, thank you bwe ewōr aō kōjeraaṃṃan ippaṃ. Amen. Jen kaṃṃoolol Anij Jemed ad Irooj Jisōs Kraist bwe ear kōjeraaṃṃan kōj ilo ad juon wōt ippān Kraist. Hallelujah. Bar ta kaṇe jet ilo jibboñōn in rainin? What else ear kōjeraaṃṃan kōj kake kōn an kōjeraaṃṃan kōj kōn men in letok ko an, an otemjej an mour in Jetōb jān aelōñ eo an ilañ. Ilo 1 Korint 5, im eoon, 1 Korint 1 jebta im 5 eoon, bwe ilo ami juon wōt ippān Kraist, koṃ ṃweiie ilo men otemjej, ilo naan otemjej, kab ilo jeḷā otemjej. Hallelujah. Anij ear letok mālōtlōt ñan Solomon, im mālōtlōt ñan Daniel, im ro ṃōttan ilo tōre kein. Emaroñ ke bar lewōj mālōtlōt ñan eok im ña ilo jibboñōn in rainin? Kōnke ej Anij in jouj, emaroñ. Koba ke jej ṃōttan Kraist. ilo kōjeraaṃṃan ko an. Ta ejjab juon men eṃṃan ke ilo jibboñōn rainin? Anij ej kalliṃur ñan kōj ilo naan ko an kōn jet jeraaṃṃan ko jej jab maroñ in meḷeḷe kaki, wealth untold. Kajjitōk ippān bwe en lewōj ñan eok juon būruon kōtmāne im kōjatdikdik kōn jeraaṃṃan ak jolōt ko aṃ ñan indeeo. Amen. Jekōj kōnono kōn count your blessing. Wealth untold. Ak men in jeraaṃṃan ko me imaroñ ba ta, rej pād ijeṇ. Kwōmaroñ ke bōk juon jeraaṃṃan jān Anij im ba, amen? Men in jeraaṃṃan ko ej kōjeraaṃṃan eok, kwōmaroñ ke jeraaṃṃan kaki? Aet. Ekwe kilen bwe kwōn jeraaṃṃan, kwō aikuj rupe. Break the boundary. To get the wealth, you have to break the bondage. Ak jabdewōt men eo ej block-e eok jān kōjeraaṃṃan im ej bōk wōt jar ilo jibboñōn rainin. Kwōmaroñ ke anōk juon jar ippa ilo jibboñōn, kwō ba amen? Ekwe anōk jar in, Satan, I bind you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Release my blessing. Release my blessing. You steal from me. You steal from me. In the name of Jesus Christ of Nazareth. The name of Jesus of Nazareth. I believe. I believe. I receive. I receive. Expect this week you will be receive your blessing. Amen. We know bwe John 1 jebta. John 10:10, ej ba ri kọọt ej itok wōt im kọọt, im kọkkure, im rupe. Ak Jisōs ear itok bwe en kōjeraaṃṃan kōj kōn mour eo ejāmin jeṃḷọk. Amen. Im Irooj ear ba ñan Moses naan kein, ewōr ke joñan kajoor eo aō ñan an kake kab kabwe eok ilo men in aikuj eo aṃ? Elōñ rej aikuj ilo men in aikuj ko ami, koṃ ar kwaḷọk kō kein. Ak ejjeḷọk joñan Anij emaroñ kōjeraaṃṃan eok eḷapḷọk. Im kōjeraaṃṃan eok eḷapḷọk. Anij ej kalliṃur ñan kōj ilo naan ko an kōn jet jeraaṃṃan ko jej jab maroñ in meḷeḷe kaki, wealth untold. Ededeḷọk ad kajjitōk ippān bwe en rupe aolep kajoor ko im rej dāpij jān jeraaṃṃan ko ad. Ilo bok in Jemes 1 jebta im 17 eoon, ej ba aolep men ko, men in letok ko reṃṃan im weeppān rej jān lañ. Amen. Rej wanlaḷtak jān Anij, ri kōṃanṃan meram ko ilañ. Hallelujah. Jete ej lukkuun tōmak eoon in ba amen? Amen. Sam 16 im 2, ij ba ñan Irooj, kwe aō Irooj, aolep men ko reṃṃan ippa rej jān ippaṃ. Amen. Aolep men in blessing ko Anij ñan kwe rej jān Anij. Men ko reṃṃan. Hallelujah. Bōnbōn 6, 24, 26, kōnono ilo jibboñōn rainin. Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ im kōjparok koṃ. Irooj en jouj im kōṃṃan eṃṃan ñan koṃ. Irooj en oṇaake koṃ im lewōj aenōṃṃan. Eṃṃan ñe ij kōnono ilo kajin English ilo eoon ṇe. Bōnbōn 6:24 to 26. Jenaaj lale ta ṇe bōnbōn ej ba. 26. Just read in English. 26. Kab jet eo, 24 kab 26. Ilo kajin English eo ilo Amplified Bible ṇe, ej ba this, the family of Solomon, the family of, ejiṃwe ke nōṃba ke? 6 jebta. Nōṃba 6 jebta. Joḷọk bōd. Ñan next page. Jej lale nōṃba 6 jebta kab 24 kab 26. The Lord bless you and watch guard and keep you. Amen. The Lord make his face to shine upon and enlighten you and be gracious, kind, merciful, and give favor to you. Amen. Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ im kōjparok koṃ. Irooj en jouj in kōṃṃan eṃṃan ñan koṃ. Irooj en oṇaake koṃ im lewōj aenōṃṃan. Jet ren ba amen. Amen. Āinwōt itōn. Kwōj ke kalimjek page e? Eñeo. Eñeo. Eñin lōñ tata, Irooj en kōjeraaṃṃan koṃ im kōjparok koṃ. Irooj en jouj in kōṃṃan eṃṃan ñan koṃ. Irooj en oṇaake koṃ im lewōj aenōṃṃan. Ejiṃwe ke? Eñin lōñ tata. Jeremaia 29:11. Ña wōt ijeḷā kōn karōk ko aō kōn koṃ. Amen. Bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ. Bwe in kajejjet men ko koṃij kōjatdikdik kake kōn ilju eo ami. Joñan an eṃṃan Anij in ad ke? Ekōṇaan bwe kwōn jeraaṃṃan. Amen. Amen. Jab kiki ilo iien jar. Praise God. Kōmiro naaj kōnono Jeremaia 29:11. Over here. Up. Kōmiro, Vicky and Ethan, Mary. Oh, yep. Read this one. Louder and clear. Oh, yep. Up. Kōmiro kōṇaan ke jeraaṃṃan? Amen. Kōmiro kōṇaan bwe en lōñ waamiro wa next year? Amen. Ekwe men in kōjeraaṃṃan, ekwe jab kiki. Rom 8:28, jejeḷā bwe Anij ej kōjeraaṃṃan, ak jejeḷā bwe Anij ej kōṃṃan eṃṃan ilo men otemjej ippān ro rej iọkwe, ro eṃōj an kūr er ekkar ñan ankilaan. Hallelujah. Koṃij aikuj lukkuun jeḷā ke koṃ ri jeraaṃṃan. Hallelujah. Im jab jaje ke koṃ ri jeraaṃṃan. Kwōjeḷā idea kab men kaṇe ke rej pād ippāmieañ. Ak jej jab bōk lōñtak ikijjien idea. Jenaaj kōnono ikijjien idea. Idea kōn, jejeḷā bwe pilej ko inne. Praise God. Eṃōj ikar ba. Āinwōt pilej ko inne eḷap aer baj. Ennọ ak men eo eḷap aer ḷap rice. Eṃōj. Idea ke ej itok bwe en bar kaḷapḷọk jidik kobban pilej kaṇe. Amen. Ejako iuyo. Ak kaṃṃoolol Jisōs. Eñṇe, jenaaj ṃōñā iu rainin. Praise God. Wōn Jisōs ñan kwe? A wōn in Jisōs ñan eok? Ilo kajin English ṇe, who is Jesus to you? epeḷaake aolepen mour eo aṃ. Ej juon personal. Ej juon ri-iọkwe. Ej juon mentor, ej juon, imaroñ ba ej juon Anij ñan kōj eḷapḷọk ilo men otemjej. Eoon in katak ṇe ilo bok in Epesōs 1:34 ej ba, jen kaṃṃoolol Anij Jemān ad Irooj Jisōs Kraist, bwe ear kōjeraaṃṃan kōj ilo ad juon wōt ippān Kraist, kōn an letok ñan kōj men in letok otemjej an mour in jetōb jān aelōñ eo an ilañ. Ṃokta jān kōṃanṃan laḷ in, etto wōt ke Anij ear kāālōt kōj bwe jen armej ro doon ilo Kraist. Amen. Im bwe jen maroñ in kwōjarjar im ejjeḷọk ad bōd iṃaan mejān kōn iọkwe eo an. Warrar. Joñan ke ekar bar letok lukkuun mour in kwōjarjar. Ñan kwe im ña, Jisōs ej ri kōṃanṃan eo, the character one, the creator one. Adwōj ri lọmọọr eo ej iọkwe kōjwōj aolep ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Amen. Ear mej ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko ad. Im rainin jej ri anjọ. Kwōn ba ña ri anjọ. Praise God. Ri anemkwōj jān lokjak an jerọwiwi. Ej ad ri kemour. Im ej unin mour, ej unin men otemjej. Kōn e, aolep men in jeraaṃṃan ko otemjej ilañ ak ilo Anij ear kāālōti bwe ren ad. Wow. Ṃoktata jān foundation ko an laḷ, Anij ekōṇaan letok juon un mour ñan aolep ro rej tōmake. Bwe jen mour juon mour in kwōjarjar im kabuñbūruon bwe en maroñ in letok ñan kōj aolep men in ta ṇe? Jeraaṃṃan ko an otemjej reḷḷap jān im jej jab maroñ in meḷeḷe kaki, im rej ad jolōt ñan indeeo. Kwōn ba ej aō jolōt. Amen. Jekijoñ kōjerbal ilo jolōt ko ad. Bwidej ko ad. Ej ad jolōt. Aelōñ ko ad. Ṃanit eo ad. Mour, jowi ko ad. Rej ad jolōt. Ak will ko ad, jeraaṃṃan ko ad, income tax ko ad. Jab meḷeḷe ñan juon ṃōttan 10 income tax kaṇ amieañ. Amen. Enra ko ad. Jab bar meḷeḷe ñan juon ṃōttan 10 enra ko ami. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan koṃ, koṃij aikuj juon ṃōttan 10. Eṃōj kọọle koṃ kōn ami kọọte eō. Jej jab kōṇaan bwe Anij en kọọle kōj. Enanaḷọk ekkọọl jān jerata. Kōnke enaaj ḷak itok ñan kōj ke enaaj jelōt mour ko ad im mour in generation ko ad. The power, ak ikōṇaan kōnono ilo jibboñōn rainin, jān Revelation 19:16. Ej ba eṃōj je āt eo etan ilo nuknuk eo an im ioon neen. Kiiñ ioon kiiñ ro im Irooj ioon irooj ro. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. E wōt ej Kiiñ im e wōt ej Irooj. Eutiej jān aolep irooj ro ilañ ilo realm eo an Jetōb. The power of the head, ak kajoor in mejatoto. Ilo eoon in ekkatak eo ilo Epesōs 2 jebta im 1 ñan 2. Ej ba ilo iien ko ṃokta koṃ ar ri mej ilo mour in Jetōb. Amen. Ke koṃ ar kipliya im jerọwiwi ilo iien ko, koṃ kōn ḷoor jerọwiwi ko an laḷ. Koṃ kōn pokake irooj in jetōb raṇ rekajoor ilo mejatoto. Eo ej irooj ioon armej ro rejjab pokake Anij ilo rainin. Koṃwin ḷōmṇak, ak ḷōmṇak eo ad ej oktak ñe jej kile bwe devil ak Setan ej irooj in mejatoto. Eñin unin an Paul ba, jej jab tariṇae ippān kanniōk im bōtōktōk, ak jej tariṇae ippān jieb ro ilo epepen in emarok. Meḷeḷein ej rule juon aelōñ in kingdom eo eṃool im jarin tariṇae ko an rej jipañe, ak ri jipañ ro an rej kōjerbal aer kajoor. Kajoor in kareel ak kapo ko aer. Amen. Koṃ jeḷā ke mejatoto, Setan ej rule e mejatoto. Koṃ lukkuun meḷeḷe bwe ñe jej itok im pād ilo juon mejatoto me ejjab eṃṃan, kōnke Setan ej rule e mejatoto ko. Unin aer aikuj bwe jen jar kōn atmosphere. We need to pray for atmosphere eo an. Im unin an aikuj bwe fresh anointing eo jaar al kake en itok ñan ippād. Kōnke fresh anointing eo eḷak take over the mejatoto eo jekar bōktok ñan ṃwiin, enaaj diwōjḷọk. Jete ej meḷeḷe im ba amen. Irooj eo ej Irooj, ak ia eo ej Irooj ie. Ipād ia? Ḷōmṇak ke? Ej ba ḷōmṇak eo ad ej oktak ñe jej kile bwe devil ak Setan ej irooj in mejatoto. Meḷeḷein ej rule e juon aelōñ in kingdom eo eṃool im jarin tariṇae, ak ri jipañ ro an rej kōjerbal aer kajoor. Kajoor in kareel ak kapo ko aer. Ia eo ej Irooj ie ilo mejatoto. Kajjitōk ṇe ej kajjitōk ba ia eo ej Irooj ie, ej irooj in mejatoto. Ej kōjerbal ḷōmṇak ko ad bwe en waḷọk ilo naan in kōṇaan, ak ilo naan in kōṇaan ko ad. Im ej kōjerbal media outlet ko bwe en kwaḷọk ṃwil ko kab jekjekin ilo television ko, ilo internet ko, ilo cell phone ko, im ilo social media ko. Āinwōt an Paul jeje, jetōb in Setan ej jerbal ippān ro nejin rej jab pokake. Armej remaroñ pād iuṃwin kareel ko an meñe rej jab jeḷā. Ñe rej jab pokake, ej oktak im ilo juon wāween eo enaaj eṃṃan ñan er. Ej kareel er ilo ḷōmṇak ko aer kab ilo ta ko rej kōṃṃani ak ilo ta ko rej tōmaki. Jej aikuj bwe jen kōjparok. Rikaki in ear ba jen kōjparok. Ke kar MC ear ba jen kōjparok mour kein ad. Im kōjparok ta eo jej kadeḷọñ ilo ḷōmṇak ko ad. Kōnke ta eo jej loe, ta eo jej roñjake, im ta eo jej jab ḷōmṇak kake. Aelōñ in kingdom eo an Setan, ewōr an ṃōjṇọ im ejjab maroñ anjọ. Ak jej jab jaje kake wāween ko an. Ilo kajin English ej ba ignorant of his scheme. Scheme. Bwe in bōbrae an Setan anjọ iood, bwe jejeḷā iaḷan an ṃōn ko an. Jete ejeḷā iaḷan ṃōn ko an Setan? Ilo 2 Korint 2:11, jej aikuj meḷeḷe ṃwil eo ṃwilin kōl ko an im wāween an juṃae kōj. Jej aikuj kobrak ḷōmṇak ko ad kōn naan eo an im erom ak erom armej in jar. Jej aikuj bwe jen pād wōt ilo tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Etetal ak etal ilo Jetōb, etetal ilo Jetōb ke. Im kōjparok ta eo jej loe, im wōn eo jej roñjake. Kōjparok. Bwe emaroñ bar ilo social media ko. Kajjitōk ippān Anij bwe en jipañ eok bwe kwōn pād wōt ilo im ekkōl kōn ri nana eo ak irooj in mejatoto. Eobrak kōn Jetōb. Ak obrak kōn Jetōb, jar bwe kwōn bōk men in letok in kile eṃṃan im nana ak discernment. Eñin men eo jej aikuji, discernment of the spirit. Aolep ri Kristian. Kōnke emaroñ, kwōmaroñ kile jetōb raṇ. Kwōmaroñ kile men eo eṃṃan, kwōmaroñ kile men eo enana. Kōpooje eok kōn naan eo an Anij. Kōjerbal maroñ eo aṃ Anij ear lewōj ñan eok ioon Setan. Ewōr aṃ maroñ ioon. Amen. Jabōn Kōnnaan 4:23. Kwōn kanooj kōjparok wāween aṃ ḷōmṇak jabdewōt men. Kōnke ḷōmṇak ko aṃ rej tōl mour eo aṃ. Amen. Your thing, your mind. Kōjparoki. Amen. Jabōn Kōnnaan 4:26. Kwōn kanooj kōjparok aṃ ḷōmṇak juon men eo kwōnaaj kōṃṃane. Innām enaaj jejjet im jiṃwe. Kwōn eḷḷọk jān men ko renana, im kwōn wōnṃaanḷọk ilo jiṃwe. Kwōn jab jeor jān iaḷ eo ejiṃwe. Eḷak kabbokbok ñan Jisōs. Praise God. Rom 12:21. Bōtab jidik ej ṃōk katak. Kwōn jab kōtḷọk bwe nana en anjọ ioom, ak kwōn anjọ ioon nana kōn eṃṃan. Amen. Praise God. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj wanlikḷọk ñan well. Juon iaan nana kaṇe ijeṇe me eṃṃan. Pād ia? Pād ilo page eo. Ak naan in Wealth Untold. Ewōr juon illustration ikōṇaan kōṇaan kōṃṃane kōn jeraaṃṃan. Im ewōr ke juon iaami, ij kajjitōk ippān juon iaami. Elōñ an 50 taḷa. Jenaaj kōjerbal demonstrate Wealth Untold. Ak jeraaṃṃan ko me jej jab loi. Elōñ ke? Elōñ ke iaami elōñ an 50 taḷa? Raise up your hand. Ejjeḷọk an ri-jikuuḷ raṇe rekar kōjeraaṃṃan er ke? Who have a $50? Who got $50? Just hold it, hold it, hold it there. Ṃōk naan eo ṇe? Hold it there, hold it there. Just hold it there, hold it. Just hold it. Okay, hold it. Hold it. Right there, right there. Stay there. Okay. Koṃro itōn agree kōn juon aṃro agreement. Im koṃro kōṇaan exchange. Well, I wanna exchange my $50 to him. Okay, exchange. We're gonna take out your phone. Put your phone over there. Right there. Okay. Okay. I'm gonna give you $50. You give me your $50. Okay, hold it. And I'm gonna hold it. We're gonna agree that God will bless me by this week, but don't use my $50. And I'm not gonna be use your $50 until God will bless you and I will bless me. Okay? It's gonna be inside your bucket or inside your wallet. And this one is gonna be inside my wallet. All the day, all of my life. Okay? Don't use it. Don't borrow. Don't borrow from it. Don't buy from it. Just put it in your wallet. Keep it. And I'm gonna keep your $50. And let's see what God can do to you. God bless you. Exchange in ke ikar ekkatak ippān well-known preacher of the world. Ekar kōṃṃane juon exchange ñan juon iaan rikaki ro an, erro ar kōṃṃane exchange. Im ālikin jilu wiik etokālik, ak ālikin jet wiik tokālik, Anij ear jinoin in pour his blessing upon him. Im erro kar itok im kajjitōk im ba, ta eo kwaar lo ilo wiik in? Ta eo kwaar eñjake ilo wiik in? Im rikaki juon eba, Āinwōt ikar lo an juon armej bōktok 100,000 ñan ña. 100,000. Ak erro kar kōṃṃan aerro agreement kōn $100. Ekwe ñe elōñ aṃ friends, ak neighbor, ak lio ippaṃ, kōmro maroñ kōṃṃan agreement. Kwōn ba ña ij agreement likūt aō $20 bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok. Āinwōt aṃ ba, I will give and God will bless. Give and he will give it back to you. Eṃṃan. Example men in, demonstration eṃool. Im ñe elōñ aṃ nejiṃ ak elōñ lio ippaṃ ak ḷeo ippaṃ, kōmro maroñ kōṃṃan amiro agreement. Im ba ña ij lewōj $100 ñan kōjeraaṃṃan eok. Im kōrā eo enaaj bar lewōj, ba ña ij bar lewōj $100 ñan kōjeraaṃṃan eok. Bōtaab jab kōjerbale. Im lo ta eo an wealth will start to flow to you. Amen. Amen. Men ko untold blessing, untold wealth. Men ko jej jab jeḷā ke remaroñ jerbal. Ilo naan eo eṃool. Leḷọk im enaaj lewōj. Bwijiri im jepeḷọk kake. Amen. Ekwe jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn jibboñōn rainin. Leḷọk bar kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Kiiō jenaaj itok kiiō ñan